Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Büyüktürk. Bugün Sidewinder X1 hakkında bize sıkça sorulan soruları beraber cevaplayacağız. Bu Z direğimizi senkron bir şekilde takmamız gerekiyor yuvalarına. Genelde en çok karşılaştığımız sorun bir tarafın takılıp sonra diğer tarafın yerleştirilmeye çalışması. Eş zamanlı olmadığı için kasıntılara sebebiyet veriyor. Dik bir açıyla yerleştirdiğimizde yuvalarına tam oturacaktır. Yine de oturmuyorsa bu iç kısımlardan biraz kuvvet uygulayarak delikleri rahat geçecektir. Zaten bu yazıcılar kolilenmeden önce fabrikasında bir 8 saatlik teste tabi tutuluyor. Yani direkler montajlı bir şekilde baskı alınıyor ve tekrardan demonte ediliyor. Direklerin yuvalarına oturmama gibi bir durum söz konusu olamaz. Filamentimizi üzerinde bulunan ok yönünde, yani yukarıdan aşağı geçirmemiz gerekiyor. Yine bu açıda bu şekilde durması gerekiyor. Bazen şuradaki küçük delikten geçirip hata alan arkadaşlarımız olabiliyor. Yukarıdaki delikten bir filament geçmediği zaman makinemiz bip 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 diye ses veriyor ve hata alıyor. Doğrusu bu şekilde arkadaşlar. Aslında bu konu sadece Sidewinder X1 için geçerli değil, bütün yazıcılar için geçerli bir konu. Özellikle FDM yazıcılarda masasının çok stabil ve dayanıklı olması gerekiyor. Çünkü FDM yazıcılar titreşimi hiçbir şekilde sevmiyor. Tablamızda da makinemizin alt bölümünde de bir yamukluk olabilir. Ayaklarında yamukluk olabilir. Bunların düzeltilmesi gerekiyor. Bu silikon pet kablomuz makinenin en çok hareket gören parçalarından bir tanesi ve bu kablonun serbest bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Kesinlikle bir duvara ya da cisme temas etmemeli. Flat cable'lar bu makinenin yumuşak karnı aslında. Kablo karışıklığını ortadan kaldırmak adına Artillery firması 20 pin ve 30 pin böyle esnek kablolar kullanmışlar. En çok karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi de bu makinede güç varken kabloların sökülüp takılması ve kablolara ark yaptırılması. İkinci konuysa kabloları çok nazik bir şekilde takmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi gerçekleştiğinde makine tırrrr diye böyle kesintisiz sesler yapmaya başlıyor. Bunun aslında sebebi dişlerden bir tanesi yamulduğunda ya da bir sıkıntıya uğradığında enerji iletiminin, güç iletiminin sağlıklı bir şekilde sağlanamaması. Filamentimizin birkaç tane kılavuzlandığı nokta var. İlk yapmamız gereken şey filamentimizin ucunun bu kılavuz noktalarından geçerken takılmaması gereken düzlükte olması gerekiyor. Birinci kılavuz noktamız, burada bir tane teflon tüpümüz var. Buradan geçiriyoruz ve şu idler dediğimiz mandalı birazcık geri ittiriyoruz. Daha sonra ekstrüder dişlilerinden geçiyor filamentimiz ve hemen şu fanın arkasında iç kısmında bulunan bir tane daha plastik parçamız var. Onun adı da steering tüp. İkinci bir kılavuzlanmayı orada yaşıyor ve daha sonra barrel dediğimiz parçaya, onun akabinde de nozzle'a kadar filamentin gitmesi gerekiyor. Bunu yaparken nozzle'umuzun sıcak olduğundan bir kere emin olmamız gerekiyor. Manuel olarak nozzle'umuzu sıcaklığını arttırıyoruz. Eğer PLA bir filament kullanıyorsak 200 dereceye kadar yükseltmemiz lazım. İdlerimizi geri ittikten sonra filamentimizi el kuvvetiyle biraz manuel olarak ittirip nozzle'dan çıktığını rahat bir şekilde görebiliriz. Yapışmama sorunu veya kablo kalibrasyonu başlangıç seviye bir sorun aslında. İlk başladığımız zamanlarda biz de tabii ki de yaşadık. Bu gayet normal bir süreç. Tecrübeli bir kişi en kötü filamentle bile baskısını tabloya iyi tutundurtabilirken, tecrübesiz bir kişi yapışma özelliği çok iyi olan bir filamentle bile baskısını tabloya yapıştırmakta problemler yaşayabilir. Yapmamız gereken iyi bir tablo kalibrasyonudur. Elimize bir tane A4 kağıdı alıyoruz ve 4 parçaya bölüyoruz. Kağıdımızı en ucundan değil, orta noktadan olacak şekilde tutuyoruz ve tablamızla nozzle'umuz arasına ileri geri hareket yaptırıyoruz. Bu ileri geri hareket yaptırdığımız sırada kesinlikle katlanmaması gerekiyor ve yırtılmaması gerekiyor. Ne kadar yakınlaştığını hissedebilmemiz adına da bir hışır hışır ses duymamız gerekiyor. 4 köşe noktadan tablamızı iyi kalibre ettikten sonra orta noktadan bir daha kalibrasyon yapmamıza gerek kalmıyor. Bazen şöyle sorularla karşılaşabiliyoruz. Orta noktanın biraz diğer köşelere göre daha açık kaldığı yönünde. Tablalar 0,7
0,25 mm tolerans aralıklarında üretilir. Yani tablanın bir noktasıyla diğer noktası arasında 0,25 mm bir yükseklik farkı oluşması bu normaldir. İlk katman yüksekliğimizi 0,3 mm yaptığımızda probleminiz çözülecektir. Tabla kalibrasyonu tek başına yapışma sorununu çözmek için yeterli olmayabilir. Doğru filament seçmek önem arz ediyor. Bir filament çok iyi tablaya tutunurken diğeri tutunmayabilir. Bunu çözmek için Cura'da da yapabileceğimiz, değiştirebileceğimiz birkaç tane parametre var. Bunlardan ilk yapacağımız şey ilk katman nozul sıcaklığımızı ayarlamak. Bunu 230 dereceye ayarlayabiliriz. Bir de ilk katman tabla sıcaklığımızı ayarlamak. Bunu da 80 derece gibi bir sıcaklıklara getirebiliriz. Yine de olmadığını varsayarsak ilk fan hızlarımızı biraz yükseltebiliriz. 100 değerini ben giriyorum. Bunu kullanabilirsiniz. Bunları yaptınız yine de olmadı. Modelimizin kenarlarına yapı levhası yapıştırma kısmından kenarlıklar atabiliriz. Kenarlık sayısını arttırdığımızda ciddi anlamda bir etkisi olacaktır. Bunları yapmanıza rağmen yine de bir yapışma sorunu yaşıyorsanız eğer yapıştırıcı takviye elemanlar kullanabilirsiniz. İşte bir mesela 5 numara saç spreyi filamentinizin tablaya yapışma kabiliyetini arttıracaktır. Modelimizi tabladan sökmemiz için tablanın soğumasını beklememiz gerekiyor. Bunu sökmek için aceleci davranmamamız lazım. Spatula gibi böyle kazıyıcı, çizici ya da sopayla böyle kazıma gibi işlemler tablaya uygulamamamız lazım. Yeterince soğuduktan sonra baskımız kendisini bırakıyor. Eğer tablamız soğudu yine de baskıyı çıkartamıyorsanız tabla sıcaklığını yükseltip hava kabarcıklarının oluşmasını sağlayabilirsiniz. Soğuduğunda tekrardan sökmeyi deneyebilirsiniz. Bir kere flat cable'ları kesinlikle kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bütün soketlerin yuvalarına girdiğinden emin olmamız lazım. Daha sonra tabla kalibrasyonun yapıldığından emin olmamız lazım. Filamentin baştan sona iyi kılavuzlandığından emin olmamız gerekiyor. USB'nin içerisinde makineyle beraber gelen bir tane test kübü modelimiz var. Bunu yeni başlayan arkadaşlar mutlaka bir baskı alsın. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Herkese de sonsuz iyi baskılar dilerim.